Ces tus nyab tus dab laug nkawd yog ib tug neeg nyob rau ua hauj lwm nyob rau hauv hoo maum yom. Ces tus dab laug lawv tus nyab nkawd kuj tau pab nyiaj txiag rau tus dab laug ntawd tuaj coj Maiv Khu coj mus phais Maiv Khu tus me nyuam ntawd tawm na. Ces thaum phais tau tawm lawm ces tus me nyuam nws yeej tuag nws hauv lawm, vim hais tias leej niam thiab leej txiv muab tshuaj ntaus twb khuam tau ib lub hlis nyob rau hauv plab lawm. Ces Maiv Khu mob tsis txawj zoo li na. Ces Maiv Khu tus nyab niam tais nkawd kuj mam nrhiav tshuaj tuaj pub rau Maiv Khu noj. Ces Maiv Khu kuj nyob tau ob lub hlis tom qab xwb Maiv Khu kuj zoo lawm thiab na. Maiv Khu kuj tsis daj ntseg li qub lawm. Maiv Khu kuj zoo zuj zus tuaj, ntsej muag kuj tshiab khiv tuaj mus lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub Tug Lis tau sau ib tsab ntawv rov los noog tus phauj Lauj dua. Ces tus phauj Lauj saib thaum Maiv Khu zoo lawm, tus phauj Lauj tau pais hais rau Tub Lis, hais rau Maiv Khu hais tias, Maiv Khu, Tub Lis kuj tau sau ib tsab ntawv los saib koj, es tsam no koj niam thiab koj txiv nkawd ho xav li cas lawm, puas rov pub koj yuav Tub Lis na? No los ces Maiv Khu kuj hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd xav maj tsis yuav kuv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntiab kuv cuag ntiab dev lawm xwb. Xyov kuv nrog kuv niam nkawd nyob puas tau lawm. No los yom, ces txij thaum Maiv Khu zoo ntawd los ces Maiv Khu niam thiab Maiv Khu txiv nkawd kuj cem Maiv Khu zoo. Ces nws tsis cem thiab ces tsis txhob nrog lawv nyob, tsam tus lawv rov qab ntsej muag dua. Tham nrog nraug tham tib co niag es nim no nkawd tsis nyiam xwb, es tsis txhob los nrog nkawd nyob lawm no. Ces Maiv Khu kuj tau piav li ntawd rau Maiv Khu tus phauj yom, los rau Tub Lis tus phauj ces tus phauj kuj tau xa xov mus rau Tub Lis hais tias, yog koj nyiam Maiv Khu tiag thiab hlub Maiv Khu ces koj los tos kuj tau. Ces nyob rau xyoo ntawd nws yog lub sij hawm lawv muaj tsov rog loj loj na, muaj tsov rog sib tua heev. Ces Tub Lis kuj los tos tsis tau Maiv Khu na, sij hawm ntawd yog lub teb chaws Los Tsuas no lawv kuj sib tua heev, kuj muaj tsov rog loj loj Nyab Laj tuaj tua thiab ces Tub Lis thiaj los tsis tau lawm. Ces nyob li ntawm Maiv Khu nyob nyob ces Maiv Khu kuj tau ntsib ib tug txiv neej Hmoob Yaj, ces Maiv Khu kuj mus yuav lawm na. Tus Hmoob Yaj ntawd hu ua Vaj no. Ces tus tub Vaj ntawd kuj tau tuaj yuav Maiv Khu lawm yom. Tab sis tus nim no Vaj ntawd, tub Vaj ntawd nws yog ib tug neeg loj siab, nws zoo nraug thiab Maiv Khu niam thiab Maiv Khu txiv ho nyiam tas zog. Tab sis nws yog ib tug neeg ua teb xwb, ces Maiv Khu niam thiab Maiv Khu txiv nkawd kuj nyiam kawg nkaus na. Ces lawv thiaj li yuav Maiv Khu pais lawm yom. Ces mus tau peb lub xyoos, ces Maiv Khu nkawd kuj muaj ib tug me nyuam na. Maiv Khu nkawd kuj tau rov qab tuaj xyuas Maiv Khu niam thiab Maiv Khu txiv nyob rau lub zos qub ntawd. Ces kuj ntsib Tub Npis tus phauj yom. Tub Npis tus phauj nws kuj tau hais rau Maiv Khu hais tias, koj niam mus yuav txiv ntsiag to no lawm es neb tau neej yuav zoo lawm ne, tos nej tsis tuaj saib peb li lawm no yom. Ces Maiv Khu kuj tau quaj rau Tub Npis tus phauj ntawd yom. Ces twb li tus phauj hais tias, Maiv Thoob, nim no tshuav li tsib lub xyoos xwb ces dab npis lawv los lawm lauj, seb koj puas tuaj saib lawv li ntawd yom. Ces Maiv Khoo hais tias, Kav liam, kuv ua neej txom txom nyem xwb, ntshe dab npis lawv los los kuv tsis tuaj lawm os. Kuv mus ua neej zaum no ntshe kuv yuav mus tsis tuaj lawm, rau qhov tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej ib txwm nkaus tsis hlub kuv li. Ces kav liam, kuv twb mus tau zoo neej lawm ces ntshe kuv yuav tsis rov tuaj lawm os, lawv los lawv los lawm yom. Ces nyob nyob tom qab tau ob peb lub xyoo ntawd, tsov rog kuj tu lawm, ces Tub Npis kuj tau rov qab ua ntaub ua ntawv, Tub Npis kuj rov qab tau los saib tus phauj lawm na. Ces Tub Npis los tab tom tom thawj xyoo ntawd noj peb caug ces nim no Tub Npis lawv tus Maiv Khoo niam thiab Maiv Khoo txiv lawv tab tom tua nyuj hu plig rau es nim no tus Maiv Khoo tus dab laug ntawd. Sij hawm ntawd Tub Npis los ces Tub Npis kuj laus lawm thiab na. Tub Npis twb muaj hnub nyoog 40 xyoo lawm na, tab sis Tub Npis tsis tau yuav poj niam li, Tub Npis tseem nyob tos raws Maiv Khoo xwb, tab sis Maiv Khoo twb mus yuav txiv lawm. Ces nyob rau hnub ntawd Maiv Khoo thiab Tub Npis nkawd kuj sib pom na. Tub Npis tuaj mus da dej rau ntawm lub, thaum ntawd sij hawm ntawd mas lawv xab maim ntawd tseem siv, lawv khawb ua cov qhov es dej txhawv xwb es lawv muab cov ntsa npog xwb yom. Ces Maiv Khoo tuaj mus hu neeg tuaj noj mov ces kuj tau ntsib Tub Npis tuaj mus da dej na. Maiv Khoo cim tsis tshua laib lawm na, rau qhov Tub Npis rog rog lawm thiab Tub Npis laus zog lawm, ces Maiv Khoo twb muaj ob peb meej xeeb tub lawm na. Ces Maiv Khoo tsis paub lawm, ntawd sij hawm ntawd yog Maiv Khoo ib leeg xwb. Ces Tub Npis kuj tau tsa ncauj hu kiag hais tias, Maiv Khoo, koj mus dab tsi os? Cas zaum no kuv npau suav los tiag tiag ua cas ho pom koj na? Ces Maiv Khoo kuj tau teb hais tias, Ob, leej yawm dab, koj yog leej twg cas koj hu kuv? No yog ces Tub Npis kuj tau teb hais tias, Maiv Khoo, kuv twb yog ib tus neeg uas ib txwm hlub koj yav tag dhau los, koj niam nkawd tsis pub wb sib yuav Maiv Khoo, es kuv thiaj tau tsiv teb chaws lawm os. Kuv thiaj tseem nyob xwb, yog hais tias kuv tseem nyob ntawm nej lub zos no ntshe tsam no kuv twb tuag ua ib pawg av, ntsaum kab rwg twb muab kuv xwv tag lawm no. Tub Npis kuj tseem tau qhia ntawd ces Maiv Khoo kuj quaj tas zog na. Tam sim ntawd Maiv Khoo kuj laus tsawv lawm na yom. Maiv Khoo kuj muaj 20 tawm xyoo lawm na, Maiv Khoo laus tsawv lawm tab sis Maiv Khoo yog neeg ua liaj ua teb ces Maiv Khoo tsis zoo nkauj li thaum ub es Tub Npis nkawd tseem sib hlub ntawd lawm. Ces Maiv Khoo cia li khiav kiag lawm lauj. Ces Tub Npis tau sau ib daim ntawv rau ib tug me nyuam yaus nqa mus rau Maiv Khoo na. Ces sij hawm ntawd Maiv Khoo muab twm tag, ces tau 10 hnub xwb Maiv Khoo twb rov mus tsev lawm na. Ces Tub Npis tau qhia hais tias, rau sau tsab ntawv hauv hais tias 10 hnub saum no ces kuv yuav rov qab mus rau teb chaws Amelikas. Koj tuaj rau tom tus phauj lawm, kuv hais koj na. Kuj tau hais li ntawd rau, sau rau hauv tsab ntawv yom. Ces nyob rau txog hnub thib 10 ntawd, ces Maiv Khoo kuj tau hais rau Maiv Khoo tus txiv hais tias, Vaj, koj nyob zov me nyuam es hnub no wb so ib hnub tso tsis tau mus teb, kuv pheej mob plab li es nim no kuv khiav mus rau pem niam lawv es kom nyab niam tais neb kho tshuaj rau kuv noj kom zoo plab tso. Kuv los tag kis yuav mus dab tsi wb mam mus li ntawd yom. Ces Michael tus txiv ntawd nws kuj yog ib tug neeg txawj xav thiab nws yog tus neeg siab loj siab dav. Ces Vaj kuj tau cia Michael pais hnub ntawd na yom. Ces hnub ntawd sawv ntxov Michael mus txog twb yog sij hawm li 10 moos ntawd lawm, ces Tub Npis twb tau pais pob nram nroog lawm. Tub Npis twb yog nce nyob hoom mus yog Michael mam li tuaj txog rau pem Tub Npis tus phauj. Ces Tub Npis tus phauj tau hais rau Michael hais tias, ua cas koj tuaj lig ua luaj, koj tsis tuaj kom ntxov, Tub Npis twb mus dhau lawm ntev no lawm os. No ces tus phauj kuj tau cev tau yog 1000 nyiaj dollar rau Michael yom, hais tias Tub Npis tseg rau koj no, zaum no ces yog qhov nyiaj tus mus ntawm neb kev nkauj nraug, kev sib hlub tag los lawm xwb. Es koj tsis txhob nco Tub Npis lawm no, koj twb mus muaj neej lawm ces xav hais tias Tub Npis muab pub rau koj, kom koj lub neej tsis txhob txom nyem lawm xwb na. Es Tub Npis tau hais tias kom koj mus ces ua neej sib sib hlub kom nto ntsis no na. Ces txij li hnub ntawd Tub Npis mus txog rau tim Meskas teb, Tub Npis kuj tsis nco Michael li lawm na. Tub Npis ua tau ib siab vim hais tias Tub Npis yog ib tug neeg laus lawm. Ces Tub Npis thiaj li mus tham hluas nkauj sab tid, Tub Npis yuav tau ib tug poj niam nyob rau sab tid yom. Ces Tub Npis tus poj niam ntawd yog ib tug poj niam zoo nkauj thiab loj siab, siab loj siab dav, hlub tau Tub Npis niam thiab Tub Npis txiv, hlub tau Tub Npis ob tug muam yau thiab. Ces Tub Npis thiaj ua ib siab tsis nco Michael lawm na. Ces nyob li ntawm Michael, nws kuj ua hnub ua hmo seev Tub Npis thiab, tab sis nws xav txog lo lus uas Tub Npis hais rau nws hais tias kom Michael ua ib siab hlub hlub Michael tus txiv yom, es ua lub neej kom nto ntsis no. Ces Michael yeej ua ib siab lawm thiab, tab sis Michael yeej xav rau hauv lub siab hais tias tug fab lwm tiam ntshe rov qab los yuav Tub Npis dua ib zaug ntxiv, rov qab los nrog Tub Npis ua nkauj ua nraug dua na. Yog los nrhiav niam nrhiav txiv tshiab tsis txhob zoo li nim no Michael niam thiab Michael txiv nkawd lawm. Ces nyob li ntawm Michael, Michael kuj tau coj Tub Npis 1000 nyiaj dollar ntawd coj pais siv ua tau ib lub tsev zoo tas zog rau nkawd niam txiv nyob na. Ces Michael nco Tub Npis thaum twg Michael tau ncig lub tsev ntawd mus mus los los xwb, Michael yeej tsis paub seev rau leej twg li. Tab sis nyob li ntawm Michael tus txiv, nws yog ib tug neeg nquag thiab hlub Michael. Txawm Michael li cas los nws yeej ua Michael xwb, nws yeej ywj Michael xwb. Ces Tub Npis koj zaj neej neeg kuj tham los xaus li no lawm xwb. Nim no niam thiab txiv txawm txwv lawm los tsis tau yuav los yus kuj txhob tu siab yog, vim tias hluas nkauj kuj tseem muaj coob muaj ntau thiab tus yuav hlub yus tiag, tus niam thiab tus txiv twg yuav nyiam yus tiag hlub yus tiag pom zoo yus yuav lub teb chaws kuj tseem tshuav coob leej ntau tus. Lwm tiam yog muaj tiag yus kuj rov qab los mus nrhiav, yus kuj mam rov qab los nrhiav tus neeg yus hlub tiag yom. Vim tias tiam no niam thiab txiv lawv kuj tsis pom zoo yus kuj tsis tau yuav, ces lwm tiam yus kuj rov qab thov dua ntawv tshiab los yuav dua yom. Ces ua tsaug ntau ntau na, Tub Npis koj zaj neej neeg koj tau muab los rau kuv tham pub rau peb sawv daws mloog yom. Ces tham los xaus li no xwb, lwm hnub lwm zaus yog muaj dua kuv kuj mam li rov qab muab tham pub rau peb sawv daws mloog nawb. Yog leej twg tau hnov tau pom lawm no thov pab txhawb nqa kuv thiab na, pab tiv tam kuv thiab.